Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'aꞈ mi awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 28 nyi le, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku Awˉ Hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ chi teˇ hkui uˉ peunˍ chehˇ ve yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui le, a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve awˬ ta te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku Awˉ Hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve le, ngaˬ hui ส่วนราชการ le จังหวัดเชียงใหม่ hk'a peu-eˬ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ liꞈ htaiˍ peuˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ la-o lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui leh peuˬ ve le, hiˉ naˍ liꞈ htaiˍ leh peuˬ laˇ ve hk'e te leh ngaˬ kaꞈ kaˇ maˇ g'a tawˆ heˆ htaˇ le, คลิปวิดีโอ chi saiˉ htawꞈ aˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ heˉ dawˇ leh le, คลิปวิดีโอ chi saiˉ te leh haˉ te taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, law na laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku Awˉ Hkanˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ ta te leh le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku Awˉ Hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi le, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ laˬ ve yoˬ le, หน่วยงานราชการ teˇ hpaˍ leh องค์กรเอกชน teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la-o mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, sawˉ hpeuꞈ htaiˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, yaꞈ nyi chaw a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ kaꞈ kanˉ maˇ te mehˍ le. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ htaiˇ kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. 29 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ hk'a gaˬ yoˬ naˉ. Gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ sawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ kaꞈ, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ, mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ taˆ la-oˬ mehˍ le. Cuˬ hk'oˆ kaꞈ k'ai-oˬ lawˬ le, mehˍ sehˉ cuˬ hk'oˆ kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ jaˇ le, จังหวัดน่าน hpawˇ iˉ kaˆ tcuhˉ yaw la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi le รองนายกรัฐมนตรี le, นายก ve aˉ yaˇ haꞈ shaˉ ve naˉ le, chi teˇ hkui le นายภูมิธรรม le yawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve รัฐบาล ve awˬ ta te leh Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, Malaysia mvuhˇmiˬ chaw aˬ saˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ประธาน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve chi jehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ geh dawˇ cheˆ leh jehˇ a k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo ca jeˬ hawˍ e ve yoˬ. Hk'e te leh, jeˬ daꞈ g'a-oˬ ceˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ shehˍ k'aw hkui le 12 naˍ riˍ htaˇ le, bawˆ daꞈ ve taˍ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ maˇ jehˇ heˆ naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ shehˍ k'aw hkui 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ k'oꞈ e heˆ ceˇ le. A shu yawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh naˉ le, yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a naˍ maˇ suh le, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ heˆ naˉ le, nyiˇ mvuhˇmiˬ le bawˆ daꞈ ve jehˇ a k'oˆ ve chaw daꞈ ve le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, bawˆ daꞈ ve chaw maꞈ hpehꞈ ve chaw le, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le, luˬ ve seˆ ve teˇ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ piˇ.